Bravi! È la, È quello il... è la guerra tra la terra e i tempi. Eh, e vabbè, questo è fatto Questi che noi usiamo i piccolini quello bianco. Guardi qua. Usa perché noi stiamo portando un sacrificio e quando si uccide in quel per per il giusto. Babbo, è finita!